Ne dormez pas. Les postes et les positions que les gens ont pris là. Il ne faut pas dormir. C'est ici que la vie déborde. Hein? C'est parce que beaucoup de personnes n'ont pas compris ces choses qu'ils sont dans l'erreur. Aujourd'hui, vous voyez dans le monde entier, sur les montagnes de prière, dans les églises, dans les centres de prière, les gens souffrent. Les gens ajoutent souffrance à souffrance parce que ils ont des raisonnements qui s'opposent à la connaissance de Dieu. Ke yi be amewo ame amewo ame geɖewo mese nya siawo gɔme o la, woabe tamesusuwo la to vo na Mawu ƒe sidzedze. Ta ɣesiaɣi la nakpɔ wo le to dzi woanɔ gbe dom ɖa. Regarde. Ecclésiaste 3, 18. Alors. Au sujet des humains, Au sujet des humains, oui. je me dis, je veux voir ce qu'ils valent et leur montrer qu'ils sont comme des animaux. Ici, c'est l'Esprit de Dieu qui a poussé cet homme à écrire. Efi ya gbɔgbɔ Vous savez, kɔkɔe Dieu fait peur. Nusu ne ba te ŋlɔ nya sia. Salomon a demandé à Dieu, donne-moi la sagesse. Salomo biɔ Mawu be nena ye nunya. Dieu lui a donné la sagesse. Eye Mawu nɛ nunya. Pour qu'il expérimente quelque chose. Bena yeawɔ numetoto ɖewo. Et puisque Dieu ne se trompe jamais, Ye ke Mawu medana dzi oa. Dieu l'a amené à expérimenter la vie terrestre. Mawu na be wɔ agbe anyigbadzi ƒe agbe ƒe numetoto. Et dans tous ses aspects. Eye le gome vovovovovowo Quand me. il a fini l'expérience, Eye ke wowɔ numetotowo me kekema. Dieu va l'inspirer à écrire. Mawu va nyɔe le eme bena wòaŋlɔe. Et il va dire quelque chose. Eye eŋlɔ nya ɖe. Relis encore une fois. Gbatrɔ xlẽ ke. Au sujet des humains, Au sujet des humains. Il faut qu'il Ke faut ka amegbetɔwo la. la voix. Je me suis dit, Je me suis dit. Megblɔ be. Je veux voir ce qu'ils valent et leur montrer qu'ils sont comme les animaux. Il conclut finalement, après tout ce que je viens de découvrir, je comprends maintenant. Et ce que j'ai compris, c'est que je me suis dit, Dieu, il est quelque part et il éprouve les êtres humains. Il veut voir ce qu'ils valent. Quand on dit quelqu'un veut voir ce que tu vaux, ça signifie que la personne veut voir jusqu'où tu peux aller, ce que tu es capable d'accomplir, de faire, de montrer tous tes talents, de montrer toutes tes compétences, de montrer ce que tu es, ce que tu vaux vraiment. Voilà. Il faut expliquer. Tu as suivi. Oui, je suis. Je n'ai pas connu, j'ai fait un à un pour que tu puisses retrouver. Donc, je Ele dis, gblɔ be Salomo ke wɔ ebe numetotowo vɔ la, eva le gblɔ be edoe dzesi bena Mawu la ele afi ɖe ɖe anyi eye be le do amegbetɔwo kpɔ. Ele do amegbetɔwo kpɔ eye akpɔ aleke míele ɖo, aleke nuke mí nyi o. C'est lui qui nous a fait. Eye wɔ mí. Il nous connaît déjà. Edze si mí. Dans la gloire comme dans la chute. Le ŋutikɔkɔe me kpakple le baba me. Dieu sait tout. Mawu dze si mí. Mais il veut apprendre à l'homme. Vɔa edzi la fiɔ nu amegbetɔ. Il faut qu'on comprenne bien ici. Ele bena míase teƒe Il veut sia gɔme. Apprendre à l'homme Edzi la fiɔ nu amegbetɔ. Qu'il n'est rien de rien sans lui. Bena menyi naneke eye Mawu manɔ eme. Donc, il laisse l'homme et permet à l'homme de montrer ses savoir-faire. Ta eɖatsi amegbetɔ eye le bene mɔnukpɔkpɔ bena ba ɖe fiɔ enu yi ke wònya enu ke le sia Ce ba ɖe qu'il fiɔ faut nu ke le sia de faire jusqu'à accomplir au plus haut point. Ba wɔe ne ba wɔ nu gãwo fi ke be la te wɔe sia. Et quand il va finir, ye ne be wɔ fɔa lui, Dieu, yea Mawu va nous montrer, va montrer aux hommes yeafiɔ amegbetɔwo be qu'ils ne sont que comme des animaux. Wole abe lãwo ene. Qui comprend ce qu'on est en train de dire? Mais quel est ce nya ke mi le gblɔ gɔme? Relis encore le verset là. Gatrɔ xlẽ ɖeka ke. Ecclésiaste 3, verset. Oui. Au sujet des humains, je me suis dit, Je veux voir ce qu'ils valent et leur montrer qu'ils sont comme des animaux. Voilà. Qu'ils sont comme des animaux. Continuons, maman. Ils finissent comme les animaux. Ils finissent comme les animaux. Wowu abe nuwo nɔ abe lãwo ene. Ils ont le même souffle de vie. Ils ont le même souffle. Agbe yi ke le lãwo me ye ko le woatsã woa me. Les uns et les autres doivent mourir. Continue. Les humains ne sont pas supérieurs aux animaux, Jusqu'au verset 20. Car la vie ne mène à rien. Car la vie, pas la vie éternelle, Ele be agbe, vɔa menye agbe mavɔ. La vie terrestre, Agbe anyigba dzi ƒe agbe la ne mène à rien. Mekplɔ ame afi ɖeke. Quelle qu'en soit toutes tes réalisations. Nu ka nu yi ke nèwɔ le anyigba ya dzi wa? Démontre bien tes talents à ta génération. Ɖe wo talentowo na agbe ame na Impacte bien amegbetɔwo ta ƒe génération. Wɔ dɔ ɖe amegbetɔwo dzi faa. Montre tout ce que tu peux valoir. Ɖe nu yi ke wòle ate wòaɖe fia. Voilà ce qu'il dit. Mais Vɔa vers la fin, enuwu la l'homme meurt. Wòle aku Comme un animal. Abe elã ene. Et même il n'est même pas capable de s'enterrer. Eye eŋutɔ mate ŋu aɖi eɖokui tsɔ. Quelqu'un qui commande et on fait quelqu'un devant qui tout le monde court, on réalise des choses. Il meurt, il n'est même pas capable de se transporter pour aller, hein, s'enterrer. Ame yi ke le anyigba dzi eɖe agbe eɖo tɔteteawo aɖe agbe amewo aku dzi leke agblɔ sia eyawo la wɔ eme leke ake ŋutɔ ku la eŋutɔ magate ŋu aɖe gbe bena woakɔkɔe be ɖi ɖe afi Non, non, lui-même, il ne peut pas aller s'enterrer. Eŋutɔ magate be ɖi eɖokui o. Il n'est plus rien. Meganyi naneke o. Après tout ce qu'il a pu montrer valoir, Nu ka nu yi ke be ɖe fia be yenyi oa? Tout est vanité. Wo kpata nyi toflo. Voilà ce que l'Ecclésiaste dit. Nya ke Ecclésiaste le gblɔ. Le plus grand roi, le plus sage. Efia yi ke nya nusɔwua. Il dit tout finit par rien du tout. Wo kpata eɖo nuwuwu. C'est très important qu'on comprenne ça. Ele na mi vevie míase nya Que siawo la gɔme. Vie terrestre Bena anyigba dzi ƒe agbe la finit par rien du tout. Evɔna kpakple naneke o. Nous ne pouvons pas, hein, égaliser cette vie-là avec la foi. Mi mate ŋu asɔ agbe yi ke anyi mi anyigba dzi ƒe agbea asɔ sɔ kudo xɔse. Nous ne pouvons pas évaluer notre foi par cette vie-là. Mi mate ŋu asɔ ye xɔse ƒe agbea asɔ sɔ kudo anyigba dzi ƒe agbe o. C'est une vie nulle. Agbe yi ke nyi anyigba dzi ƒe agbe la tofloko ƒe agbe. C'est 0 sur 0. Mele naneke be teƒe o.